za'gengh nzueic haic oc, za'gengh maaih baengh orn. hnoi fungx meih mbuo dauh dauh daaih. Yiem naaiv zuangx jienv fu-sux Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, bun mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei mbuox haih duqv njang-laangc oc. Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux nyei se kaux wuonv oc, Ziouv Tin-Hungh oc, kaux wuonv Ziouv oc. Naaiv mbuo buangh zuqc naaiv baamh gen nyei ziangh hoc maaih ziangh hoc camv haic nyei mbuo mau oc, mbuo zuqc kaux wuonv Tin-Hungh oc. Hnangv nduov wuov nyei, yiem naaiv Kuv Fienx Sou gorngv oc, Lomaa Sou 8 zaang 28 yiemc oc, ninh gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv ninh, dongh ei ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix, bun maanc sic duqv longx oc. Hnangv naaic mbuo hiuv nyei oc, Tin-Hungh oix bun mbuo mouz dauh mienh duqv longx. Se gorngv mbuo ei jienv ninh nyei eix zoux, mbuo souv wuonv yiem ninh, kaux ninh nyei oc. Hnangv naaic janx waac ninh gorngv, And we know that in all things God works for all the good of those who love Him, who have been called according to His purpose oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo nitv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Tin-Hungh mv guangc mbuo oc. Ninh oix zorc longx nyei za'eix daaih bun mbuo, longx nyei jauv bun mbuo hnangv. Yungz mbuo nyei ziangh maengc oc. Yiem naaiv seix zaangc maaih ziex dauh mienh mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic, za'gengh nzauh haic. Mbuo mangc mv tong, mbuo hnamv mv tong, mbuo mangc mingh haaix bung yaac hmuangx, mangc mingh haaix bung yaac maaih ndorngx torngv jienv mbuo, mangc mingh wuov ndaangc naaic mv buatc. Se gorngv mbuo mv bungx hnyouv mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh naaic, mbuo buangh youh nzauh, buangh kouv naanc daaih, mbuo maiv lamh kaux dorngx oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv mbuo hnangv haaix nor zoux aqv. Mv baac gorngv mbuo souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh, mbuo haih zoux duqv maanc sic oc. Ih hnoi yie mangc nyei, haiz mbuo baaux nzung, maaih camv diuh nzung haih gorngv yiem tin-dorngh oc. Yiem tin-dorngh fai bun singx douz njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaic mbuo oix zuqc bun singx douz njiec daaih yiem jienv mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo oix kaux wuonv ninh, mbuo haih duqv yiem tin-dorngh oc. Mbuo mv oix piatv tin-dorngh kuh yiem nyei dorngx oc. Tin-dorngh, se gorngv mbuo ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux, mbuo buangh zuqc youh nzauh haaix nyungc mbuo daux gaux, mbuo fungx bun ninh oc. Liuz nor Tin-Hungh ninh haih tengx duqv mbuo nyungc-nyungc oc. Liuz hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, mv gunv gorngv meih nyei ziangh hoc, norm baav ziangh hoc meih buangh zuqc oc nyei jauv, bun meih nyei sienx fim zungv haih ndortv duqv nzengc, mv baac maaih Ziouv Tin-Hungh caux meih yiem jienv nyei oc. Hnangv naaic gengh laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Liuz aengx jiex daaih mbuo mangc yiem wuov Jeremiah oc, chapter 29, verse 11 oc. Verse 11 oc, janx waac ninh gorngv, For I know the plans I have for you, declare the Lord, the plans to give you, prosper you, and not to harm you, plans to give you hope and future oc. Ninh gorngv liuz mienh waac ninh gorngv mbuox mbuo oc, Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix se weic bun meih mbuo duqv longx, maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx oc. Se laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Hnangv naaic Tin-Hungh, se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh oc, se Tin-Hungh ninh mbenc ziangx jauv, mbenc ziangx za'eix daaih tengx mbuo, bun mbuo duqv longx, mv zeiz bun mbuo duqv ciouv oc. Bun mbuo nqa'haav nqaang naaic, hoz nqaang naaic, bun mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun mbuo maaih lamh kaux dorngx oc. Hnangv naaic oc, janx oc, hnangv naaic oc, all of us will face disappointment oc, from time to time oc. No matter how much faith we have, somebody or something will take your faith into a foundation oc, like disbelieving illness or death of a loved one oc. Naaiv mv gunv gorngv haaix nyungc oc, maaih ziangh hoc naaic mbuo buangh zuqc nyei jauv naaic, za'gengh bun mbuo faix hnyouv, ndortv hnyouv oc. Gunv gorngv mbuo nyei sienx fim ndongc haaix hlang oc, maaih ziangh hoc mbuo nyei maengc naaiv mbuo haih buangh zuqc mbuo nyei sienx fim haih ndortv jiex aiv oc, haih ndortv jiex gengh aiv haic nyei dorngx oc. Weic zuqc mbuo maaih mbuo nyei hnamv nyei mienh, mbuo nyei hmuangv doic, mv maaih baengh orn maaih baengc fai oc, mbuo nyei hnamv nyei gorx-youz fai mbuo nyei muoz-doic cien-ceqv fai ninh mbuo duqv nzuonx seix oc, mbuo hnamv mv tong oc, liuz bun mbuo naaic dongh nzauh oc. Hnangv naaic oc, mbuo nyei win-wangv naaic, Saadaan naaic, ninh bangh naaiv norm qangx zoux gong yiem mbuo nyei maengc oc, bun mbuo oc haih qiex jiez oc, bun mbuo haih leih go Tin-Hungh oc. Ninh gorngv oc, the enemy Satan loves to deceive us into wallowing in our self-pity, feeling sorry for ourselves oc. Hnangv naaic oc, Saadaan ninh oix zoux bun mbuo ndortv hnyouv, oix bun mbuo mun hnyouv, oix bun mbuo nzauh, oix bun mbuo, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv oc, sorry for mbuo ganh nyei self oc. Korv-lienh mbuo ganh fai zoux bun mbuo ndortv hnyouv, maiv lamh hnamv dorngx, maiv lamh kaux dorngx nyei oc. Hnangv naaic oc, sometimes no matter how hard we pray or how long we stand in faith, but things don't turn out as we hope. We may be heartbroken, but don't stay heartbroken. The Bible says, the mercy of God are fresh and new every single day oc. Hnangv naaic, mv gunv mbuo buangh zuqc nyei haaix nyungc naaic, Mbuo kaux wuonv Tin-Hungh, souv wuonv Tin-Hungh oc. Ziouv Tin-Hungh gorngv, yie bun nyei siang-ziangh maengc hnoi-hnoi meih mbuo, bun meih mbuo haih maaih qaqv oc, haih souv duqv wuonv oc. Bun meih mbuo maaih qaqv souv wuonv. Hnoi-hnoi mbuo longc nyei maengc, mbuo longc nyei sic, mbuo zuqc janx gorngv Tin-Hungh tipv daaih bun mbuo siang-ziangh maengc. Oc, hnoi mbuo buangh zuqc you-nzauh, ih hnoi Tin-Hungh bun siang mbuo, bun mbuo haih souv duqv jiex mingh oc, bun mbuo haih yiem duqv jiex mingh oc. Liuz oc, hnoi you-nzauh mbuo guangc nzengc mi'aqv oc, mbuo mv duqv an daaih, mbuo mv duqv dorh daaih guaax mbuo nyei hnyouv, an mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo daaih orn benx, longc benx experience daaih orn mbuo nyei hnyouv ceix mbuo nyei wuov ndaangc hnoi, Tin-Hungh bun jienv mbuo mingh nyei hnoi oc. Yiem naaiv Naanc Zingh Sou oc, 3 zaang 22 yiemc taux 23 yiemc oc, ninh gorngv, Ziouv maiv dingx liouh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh, ninh korv-lienh mienh nyei hnyouv yietc liuz maiv dangx oc. 22 yiemc ninh gorngv, Ziouv hnangv naaic mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc yietc zungv naaic, hnoi-hnoi mbuo buangh nyei you-nzauh, mbuo buangh nyei baengc, mbuo buangh nyei ziex nyungc oc, mbuo mv zuqc nzauh oc. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh nyei hnyouv hnamv mbuo naaic, hnoi-hnoi siang yietc liuz, Ziouv Tin-Hungh yietc liuz korv-lienh mbuo, yietc liuz maiv goiv yienc bun mbuo oc. Liuz 23 zaang ninh gorngv, ndorm-ndorm zungv siang nyei, meih za'gengh ziepc zuoqv haic oc. Meih za'gengh ziepc zuoqv haic oc. Naaic janx waac ninh gorngv oc, 22 zaang ninh gorngv, Because of the Lord's great love we are not consumed, for his compassion never fail. 22 zaang hnangv naaic gorngv oc. Hnangv naaic mbuo hiuv nyei oc, Tin-Hungh nyei hnamv naaic yietc liuz mv goiv yienc, yietc liuz mv ndortv. Tin-Hungh bun mbuo nyei za'eix yietc liuz mv piatv oc. Longx nyei jauv Tin-Hungh bun mbuo kaux wuonv souv wuonv ninh, mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc yietc zungv fungx bun Tin-Hungh oc. 23 zaang ninh gorngv, They are new every morning, great is your faithfulness oc. Se gorngv mbuo maaih sienx fim longx oc, mbuo nyei sienx fim longx haih dorh mbuo mingh duqv nyungc-nyungc nyei oc. Mv gunv hnangv jangx daaih gorngv oc, mbuo nyei sienx fim, mv gunv gorngv mbuo maaih sienx fim haaix longx mv baac se gorngv mbuo koi qangx bun mienv, bun Saadaan bieqc daaih yiem mbuo nyei hnyouv, zoux gong yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei sienx fim haih ndortv duqv aiv, haih ndortv duqv njiec. Mv baac Ziouv Tin-Hungh ninh gorngv mbuox mbuo, ninh ndorm-ndorm bun siang mbuo oc. Ninh haih bun longx mbuo yiem mbuo nyei sienx fim oc, ei mbuo nyei sienx fim, ei mbuo nyei za'eix bun oc. Naaiv za'gengh longx haic, mbuo maaih longx jiex wuov dauh Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc oc, dorh mbuo, bun qangx mbuo, korv-lienh mbuo. Mbuo maaih you-nzauh, mbuo daux gaux fungx bun ninh. Mbuo maaih hnyouv, haaix nyungc guaax mbuo nyei hnyouv fungx bun Ziouv Tin-Hungh. Norm-norm ziangh hoc mbuo mingh nyei, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Lungh ndorm jiez sin daaih mbuo laengz Ziouv Tin-Hungh oc, bun mbuo duqv buatc nyei oc. Hnangv yie mingh saau lomc nyei ziangh hoc, yie mv gaengh mingh yie daux gaux, bieqc cie daaih yie daux gaux oc. Mingh liuz gorngv mbuox Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi se gorngv horpc zuqc yie duqv nyei, Ziouv Tin-Hungh bun yie duqv. Mv horpc nyei, Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv mv duqv bun yie duqv, mv duqv bun yie buatc oc. Mingh liuz nzuonx daaih mv buatc, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh beu jienv jauv mbuo mingh baengh orn nyei mingh, mv bun mbuo buangh zuqc heiv sic fai orqv nyei sic, nyauv nyei sic oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nyei nor, leiz-baaix yie mbuo i hmuangv zoux leiz-baaix, leiz-baaix niouv cie mingh ziouc lomc mingh saau. Mingh gorngv duih mbiungc hlo gorx oc, hnoi duih mbiungc hlo gorx. Mingh taux njang yaac mv buatc, haaix nyungc mv buatc. Mingh gorngv aav lamh hmuangx aqv. Mingh gorngv cie yaang tong mingh jiex mingh. Hiuv duqv haaix nor zoux, zorqv cie ga'naaiv caengx aqv faix, caengx faix mingh daaih ninh king mi'aqv, njakv jienv hnoi, njiec mv njiec, faaux mv haih faaux, niouv mv haih faaux. Mv baac maaih dauh janx niouv cie taux daaih, naaic gaax, You need help? Nor gorngv, No, mingh mi'aqv. Naaiv haaix nor zoux naaiv? Janx naaic mbuo gorngv longc tengx fai mbuo gorngv mv longc nor. Ziouv Tin-Hungh zuqc tengx dangh yie nor. Gorngv liuz biaa naaic tie maaih dauh sorc sorc niouv cie njiec daaih, meih longc tengx naaic gorngv longc nyei. Naaic ga'naaiv maaih jangv fai nor gorngv maaih nyei. Ninh gorngv, Ih hnoi yie mbuo mingh saau lomc haaix nyungc mv buatc, mv baac cie tong. Ninh maaih dauh fu'jueiv nor, 4 hnyangx, 5 hnyangx, zungv sieqv cuotv daaih gorngv, Yie mbuo buatc nyei, yie mbuo buatc i dauh nyei die buonv zuqc. Ninh gorngv, Laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Mv gunv gorngv mbuo buangh zuqc nyei ziangh hoc hmuangx aqv, mbiungc aqv, hlo, mv hiuv duqv haaix nor zoux oc. Toix njiec wuov mingh jauv-mbung mingh mau nyei caengx mv haih caengx, mv baac Ziouv yietv jangx daaih Tin-Hungh, Tin-Hungh fungx ninh daaih oc. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, mv gunv gorngv mbuo buangh naaiv hnyouv naaic mbuo cin-maanc duqv nzauh oc. Hnangv naaic se gorngv mbuo bungx hnyouv oc, yiem Ziouv Tin-Hungh nor, Ziouv Tin-Hungh za'gengh tengx duqv mbuo nzengc oc, yiem mangc sic nyungc-nyungc oc. Liuz hnangv gorngv nor, ih ndorm jiez sin daaih oc, mv hiuv duqv hnangv haaix nor zoux, mv baac tov Singx Lingh bun yie haih maaih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv oc, haih maaih Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv haih zoux Tin-Hungh nyei gong. Liuz laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh gengh koi jienv jauv bun yie haih zoux duqv mengh baeqc nyei oc. Mv Mv gunv gorngv mv doix-dangc mbu'ziex mv baac se laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic liuz jiex daaih mbuo mangc taux naaiv oc. First John chapter 3, verse 21 to 22, mangc gaax ninh gorngv nyungc mbuox mbuo. Norm ndaangc naaic oix mangc yie aengx gorngv nzunc oc, Janx waac oc. Janx waac naaiv ninh faan daaih naaic se doix-dangc mingh mingh oc. Ninh gorngv yiem Lomaa Sou 18 zaang 28 yiemc ninh gorngv, And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. Jeremiah 29:11 gorngv, For I know the plans I have for you, declare the Lord, plans to give you prosper and not to harm you, plans to give you hope and a future. Naaic zoux hiuv hnangv nor oc, ninh gorngv, hnangv naaic gorngv oc, Because of the Lord's great love we are not consumed, for His compassion never fail. They are new every morning. Great is your faithfulness. Liuz hnangv naaic oc, ninh gorngv mbuox mbuo, Dear friend, if your heart do not condemn us, if your heart do not condemn us, we have confidence before God and receive from Him anything we ask, because we keep His command and do what please Him. Hnangv naaic zien nyei oc. Se gorngv mbuo ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux oc, ninh oix bun mbuo lungh nyungc dongh mbuo longx nyei, dongh mbuo oix duqv nyei, mbuo maaih sienx fim kaux wuonv ninh oc, mbuo zuqc za'gengh duqv oc. Naaiv liuz mbuo mangc gaax oc, naaiv mienh waac ninh hnangv naaiv gorngv oc, ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, se gorngv mbuo nyei hnyouv maiv dingx, se gorngv mbuo nyei hnyouv, hnamv nyei gorx-youz aac, se gorngv mbuo nyei hnyouv maiv dingx mbuo maaih zuiz, mbuo ziouc bungx laangc nyei yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Mbuo yaac hiuv duqv, mbuo yaac hiuv duqv mbuo tengx ninh tov haaix nyungc ziouc duqv wuov nyungc aqv, weic zuqc mbuo ei jienv ninh nyei lingc zoux, yaac zoux horpc ninh nyei hnyouv oc. Hnangv naaic se gorngv oc, hnangv naaic bun mbuo buatc nzengc aqv, jangx deix mbuo yiemc Ging-Sou ninh gorngv oc, se gorngv mbuo ei nzengc ninh nyei lingc, mbuo ei ninh nyei hnyouv zoux, mbuo zoux daaih horpc Tin-Hungh, horpc Ziouv nyei eix, mv zeiz horpc mbuo nyei eix, mv zeiz horpc baamh gen nyei eix, horpc Tin-Hungh nyei eix, mbuo haih duqv nyungc-nyungc oc. Mbuo haih duqv nyungc-nyungc dongh mbuo naaic fai mbuo tov Ziouv Tin-Hungh nyei oc. Mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh, mbuo zoux horpc nyungc Tin-Hungh, horpc nzengc ninh, mbuo yaac haih duqv mingh kuh yiem nyei dorngx hnangv janx deix nzung gorngv nyei oc. Mbuo haih duqv mingh yietc liuz yiem nyei dorngx, haih duqv mingh yiem dongh mbuo oix yiem nyei dorngx. Mbuo mv zuqc butv baengc, mbuo mv zuqc nzauh, mbuo mv zuqc diev mun, mbuo mv zuqc juangv, maiv zuqc kouv haaix nyungc oc. Weic zuqc mbuo zoux horpc ninh, mbuo maiv zeiz horpc mbuo nyei hnyouv fai horpc ganh dauh nyei hnyouv oc. Eix naaiv baamh gen naaiv se gorngv mbuo zoux horpc ganh dauh nyei hnyouv oc, meih zoux horpc duqv wuov dauh hnyouv, maaih wuov dauh nyei hnyouv mv maaih horpc oc. 100 dauh meih zoux duqv horpc, 50 dauh maaih 50 dauh mv horpc. Fai 10 dauh meih zoux duqv horpc, nduoh dauh maaih dauh da'haiz mv horpc oc. Hnangv naaic zornc gorngv horpc Tin-Hungh, ei Ziouv Tin-Hungh nyei eix zoux naaic, mbuo mv zuqc za'heix nyungc oc. Tin-Hungh haih dorh mbuo mingh duqv kuh yiem nyei dorngx hnangv jangx deix nzung gorngv nor. Mbuo maaih yietc nzauh nyei ziangh hoc mbuo daux gaux tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh nyei singx douz, bun ninh nyei Singx Lingh, bun ninh nyei Singx Lingh ndoh jienv mbuo nyei yietc nzauh, ndoh jienv mbuo nyei baengc mouz nyungc oc. Mbuo fungx bun ninh nzengc, liuz ninh haih dorh mbuo, ninh haih liuc leiz bun mbuo oc. Ninh nyei singx douz, Singx Lingh, Singx Lingh oc, haih ndoh jienv mbuo nyei baengc, haih ndoh jienv mbuo nyei yietc nzauh, haih dorh tengx mingh gengh guangc, haih mingh jaiv nzengc oc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, ih hnoi bun mbuo duqv zuangx jienv mangc naaiv deix Ging-Sou oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Tov Ziouv Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh yiem, dongh mbuo maaih zei maaih naanc nyei deix, tov Tin-Hungh ganh ceix fuqv njien-youh orn-lorqc bun meih mbuo, bun meih mbuo norm-norm ziangh hoc ziangx jienv tov Ziouv Tin-Hungh yaac souv wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh. Maiv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc, mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh oc. Dieh Dorn caux Singx Lingh Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc caux yie yiem oc. Laengz zingh Ziouv.